No i słońce nad nami. W myślach moich często marzę wędrować wysoko z chmurami. Siądę na skrzydła motyla, niebo do niego się schyla. Lekko z wiatrem zawiruje, nad chmurami poszybuje. Wznieś mnie, motylku, na niebiańskie ogrody. Pragnęłabym doznać cudownej przygody. Chciałabym z nim szybować po niebie, wzbić się tak wysoko, by być, Ojcze, blisko Ciebie. Jedno jest niebo dla wszystkich, jedno jest słońce nad nami, a Ty nie lękaj się niebios, trwaj w przyjaźni z motylami. Dziękuję Państwu. Krzysztof Mrowiec.